Enshonga ni nyingi. Hati itwe nk'abeshongozi excuse me mwebare munonga banywani bangye ab'amakuru na n'ab'amahurire mwena. Haine owambuuza ngu ahabwaki ntaire omu open place. Twine abahagizi batarikushushana, twine abasiraamu, twine abakaturiki, twine abakristaayo, twine abamungu, twine mbwenu itwe omweshongozi nakundwa buri omwe. So ku okuteeka omu church oba wakirimitinga to some extent. Yarakugira ati nyowe ndi omusiraamu kandi omu church tindazeyo. So tukikozire tutyo twakikora open kugira ngu buri omwe weena weena omuhagizi weena ow'ebyeshongoro byaitu abaase kwija atuhagire. Arikuhurira atainemu kanyoma koona. Ebiro 31 aha Easter Sunday nitwija kuba turi ahari New Mwengura otakakifeerwa. Nikiija kuba kiri eky'amaani munonga munonga munonga. Eizooba ery'ebiro 31 okwezi oku aha Easter Sunday nitwija kuba nitutahiramu abakuru ni shiringi omutwaro kandi abato n'enkumi itaano. Twineho VIP emitwaro ebiri, VVIP emitwaro etaano. Twineho family table arikugira ati nyowe niinyenda kushutama n'eka yangye nari shi na banywani bangye, neija kuba eriho abantu bataano emitwaro 20. Twineho silver table emitwaro 50 kandi na gold eya miriyoni emwe. Ebyo byona ninshaba ngu mushagike obuheereza bwaitu kandi bweyongyere kuza aha idaara erindi. Tweshongoreremu orikumariiriza. Ndikumariirira mureke mbaheerezemu akapera ekyeshongoro eki turikuza kuronkinga eri izooba nibakyeta obu waayambukire tugyetsire obu waayambukire ronki. Obu waayambukire, obu waayambukire, obu waayambukire Faraaho takikubaasa naanye takimbasa twena takitubaasa. Obu twayambukire Faraaho takitubaasa. Eryo izooba otakakifeerwa, nikiija kutogota kitafundikiire. I'm telling you, it's gonna be hot and massive. Reero omu ngaro turyabasinguza bishema mutatiina yamawe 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 nabakiira ebiro 31 aha Easter Sunday Turaza kuba turi hanuya Mwengwe turi mu kishanda kuza turabaragurika omuriro gwakire hanu mbwenu hati abantu kuruga eshonda n'eshonda boona batandikire kwekunganya kwija. Mwije ndateekwa kuba ndabeshongora ekyeshongoro eki bareeta Rubarura. Ndamweta Rubarura Kabarura ya miringa naruhukwa niiwe Rubarura okabaragura zanyigi nashohora ee bangawa. Mukama abaheereze omugisha mwena nabeeta kandi ekindi maawe mwebare kutukunda mwebare kutukundira busha mwebare kukunda Nora mwebare kukunda abeshongozi abandi nasiima mukama eizooba eryo mwena nabakiira omu iziina rya Yesu Inye ndyaba ndasitamisa abagyenyi omuntu weena oku aryaija oba ni muto oba ni mukuru ndyamwakiira nk'oku ari mwebare kuhagira Nora ebiro Ebiro 31 aha Easter Sunday. Eiziina rya Yesu nyowe nirintangaza, Aharikuza hoona baramuterera omunwa. Mazire kwetegyereza ebirungi bya Yesu, Ni murungi. Mukama abaheereze omugisha. Mwebare. Katubuganire aha ebiro 31. Huumura, karenda yaawe noogiine, Omusya nibwire we, tokaamanya esho wandeebire. Ndi Lilian Naabaasa, omweshongozi wa Gospel na rukundo mpango, nimbeeta munonga munonga omu bitiinisa byanyu ebiro 31 Easter kwija kuhagira Norah Nankunda omuri Mwengura Gardens. Norah Nankunda n'omweshongozi owaabaireho, akabaho kandi na hati akiriho, owaayeshongwire ebyeshongoro by'amakuru kandi akirikweshongora ebyeshongoro by'amakuru. Na bamwe itwe Norah Nankunda tumureebire atubeereire eky'okureeberaho kirungi. Naninshaba mwena abahairwe omugisha omu byeshongoro bya Nankunda Norah, mwije tumuhagire, eiziina rya Ruhanga riheebwe ekitiinisa. Ija n'omwana waawe, ija n'omushaija waawe, ija n'omukundwa waawe. Tuhagire Nankunda Norah. Gospel music tugiihe omu level tugiteeke omu ndiijo. Nasigara ndi Lilian Nabaasa. Nimbakunda munonga. Karenda yaawe noogiine. Mugarukemu. Ni Yesu. Ni Yesu. Abandi n'emipangiriro. Iwe batakukanga nabo ebyabo bibashobeire. Iwe yesigye Ruhanga. Ebiro ashatu na binga? Tonto. Ezo mbabazi zituhe ziwagirira abasiisi, nitwingana omu misho ga Mukama, twena tureba nk'abaana, nitwingana tutatwingana, Yesu n'omushenyi, ariyo nakora taata, ariyo nakora, izooba rimwe naija kungarukamu, ariyo nakora. Yesu mwena abakutureeba twija amazina nibanyeta Kabuzi Godfrey kandi omurango ogu twija kubateera n'okubeeta omu kiivuri kya Dora Nankunda ekirabe kiriho ebiro 31 omu mwanya ogu barikweta Mwengura. Nitubeeta munonga mwije mutuhagire mwije omu bwingi kandi nitubashaba buzimazima ngu abeshongozi boona nibaza kuba bariho mwena nk'oku baabagambira. Nyowe nka Kabuzi Godfrey ninza kuba ndiho kandi abahagizi bangye mwena ninga shi abakunda Kabuzi Godfrey n'abakuhagira music yeye Mwija nituza kubaheereza ekintu ky'amaani. Dora Nankunda naaza kubeshongora ebyeshongoro byeye bingi nk'ekyeshongoro ekisingire kuhiitinga omu bwire obu eki barikweta Owayambukire. Mwije tumushagike, mwije tumuhagire, ekitiinisa kya Ruhanga kireebeke omu mwanya ogu. Ruhanga ou mpeereza n'ohuriire, ogwo ou ngambaho n'omwetsigwa, n'ahabw'ekyo tindireka kugamba. aha iziina rye. Nibanyeta Peterson MA omushongozi w'ebyeshongoro by'engiri omu kifumbira kinyarwanda that is my identity. Niinyenda kubeeta ebiro by'okwezi 31 Easter Sunday 2024 tuza kuba turi aha New Mwengura Gardens. New Mwengura Gardens aha nihaza kutogoteraho ekintu ekitakabahoga aha. Tuza kuba twine Norah Nankunda arikutongoza Album ye ei barikweta Obu Waayambukire. Ogwo omukyara akozire ekyeshongoro kyayambuka kyaruga n'omu Uganda kyateera amahanga agatuherereire. It means n'ekyeshongoro ky'amaani. So Obu Waayambukire mwije tumushagike twemerere nawe. Nanye ninza kuba ndiyo, ninza kweshongora kandi ninza kubaha obweshongoro bwangye. Mukama abahe omugisha. Ekindi nimwenda acapella ninkimanya. Turatera imbere eh, turatera imbere eh. Uyu mwami Yesu azatwicaza n'ibikomangoma. Uri Imana nyamana we eh, eh. Uri Imana nyamana abantu bose baragushima yo. Nibakunda munonga Mukama abahe omugisha mwije tu supporting gospel wa supporting gospel noba wa supporting engiri ya Ruhanga Mukama abahe. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.